La sẽn tʋgd n gãande waaqɩn wã, lahum azabun fi lhayati dunya wala azabu lakhirati asaqu wa ma lahum min allahi min waqin. Aywa, bɩ ra gãandda. Aywa, rẽ mosã sã wa tʋg n yik yembrã ne tɩ koalga sʋʋra saaba sã wa tʋg n yik yẽ soaba baasda ne sʋʋra bala, sɩd wa kɛlla bilfu maslul jannati allati wã, yẽ la kareng yiime soaba wida lmuttaguna, yẽ tʋgda n baas ne sʋʋra. Naam, bisimilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هو الذي خلق من الماء بشرا وجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيوة، pẽgda wẽnde n paasd pẽ-kʋdgã ne a sẽn gũdu n taas rũndã daarã yaa ra kãsengã leb n na n wa sõsɛ ne taaba ne alquran waglã tɩ sõs ne taaba ne alquran waglã, inchallahu, tɩ rũndã me miame tɩ yaa ra kãsengã sẽn yaa hat daare dimanche. Dimanche me a yaa zulgaada tɩ kiuugã rasem tiida a yembr la rũndã annabi Mohamad alayhi salatu wasalam higira wã yʋʋm tusri la 44 la 445. Aywa, leb n zemsa ne me kiuugã rasem piila a wai l'an 2024 tɩ d wa na n sõs ne taaba ne sʋʋr kẽengã yembr pʋgẽ la d be be alquran kãsengã pʋgẽ tɩ sʋʋrã tɩ boond soto raad. Soto raadã yẽ pʋgẽ la d be b rũndã tɩ dɩ bɩ aya namba 16 la d yikda karen-dãengã na n gãanda 64 zĩigẽ, 64 zĩig wã yẽ la sẽn yetɩ lahum azabun fi lhayati dunya wal azabu lakirat asaqu wa ma lahum min allahi min waq. Aywa, ne la ay namba bõnda yals rãengã zĩig la woto la kara ninsã yaa kara nins 191 Hafsa rẽmba la sã yaa walsã rẽmba yaa 191, la 91, 191. Wala la walsã rẽmba tɩ d na n kos moalimsã yoba tɩ b rɩka alqur'ana b na n dɩk alqur'ana, rɩka alqur'ana tɩ na taa n karem gɛm ãn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في نار الفتية أو متاع زبد مثله، كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا يصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما لهم من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. صدق الله العظيم. Aywa, tawtɩd pa kẽ alkurana karengẽ d na n kõ hadisi. قال صلى الله عليه وسلم نبيام يلم نمر تربيين. قال الله توين دي يلم تعالى وين نام نام زكيا أعددت أم شغلن بيني لعبادي الصالحين ميم سمسن ما لا عين رأت نفرسن فما ولا أذن سمعت تبرم فوم بوام ده ولا خطر على قلب بشر أبتوسك نسالا سور بومي فقرأوا كلامي إن شئتم تيشين تولا ولا تعلم نفس يور بمي ما أخفي بوم نيغا بسم بيني لهم نسال توم سمسare بينيغا من قرة أعين بوم نيغا نانت ما بشوري ما بنيني الكيوم داره. رواه البخاري والمسلم. ومسلم. Bukhari, Imam Bukhari la Muslim, Imam Muslim bãmba n togse, bãmb fãa togsa Isa hadiisã tɩ mosã dẽna n tʋg n kẽ karengã pʋgẽ mosã, inchallah. Bisimilla. أنزل من السماء ماء. Aywa, Wẽnnaam sika sakoom tẽn-gãng poor zug yaa. فسالت أودية بقدرها. Aywa, yɛlem tɩ Wẽnnaam sika sakoom sẽn yɩ saasẽ wã sik tẽn-gãngã zugu tɩ ko-soodã na n zoe ne saa niib alkadrɛ. فاحتمل السيل زبدا رابيا. T'a na n dɩk a na n koomã na n pee sagd mosã, aywa, sẽn yaa la ko-puudu sẽn zẽkɛ. ومما نعم. Na. ومما يوقدون عليه في النار. Aywa, la n yɩ bũmb ninga bas yõogd bõnda a bugmã pʋgẽ ne bũmba ba tɩ wa yaa wanzori wã la sãnemã la bõe bas n dɩkd n ningd bugmẽ n dat n yãk. وأجلية. N bao na n bao ne faas teedã pʋgẽ. أو متاع. Ma bõnda teedo. زبد مثله. Yẽ me tara puudu wa yaa bõnda koomã me sẽn tar puudã, koomã puudã wat n koeeme n yãk wɛ tɩ yã wã me puudã wa koe n yãk wɛ ra tɩ pa tar yõod kɔa yaa wa ziri sɩda ne ziri la n dɩk n mak woto, aywa, naam. كذلك. Yaa woto. يضرب الله الحق والباطل. La Wẽnnaam rɩkd sɩda n mak ne ziri tɩ b gese pa ye yem bɩ. أما الزبد Ãmba ko-puudẽ فيذهب جفاء. Yẽna laood n bal n koe nay. وأما ما ينفع الناس La bũmb ãmba bũmb ninga sẽn nafd nebã فيمكث في الأرض. Yẽ zĩnda tẽngã poor zug n kaoosbɔ. كذلك. Yaa woto. يضرب الله الأمثال Amsa la Wẽnnaam pãb deed bũna. للذين استجابوا لربهم الحسنى. A yetɩ neb nins sẽn sak ba soab wa naanda Wẽnnaam boolgã rɛmba tara arzẽne. والذين لم يستجيبوا له. La neb nins sẽn pa sak Wẽnd boolgã. لو أن لهم ما في الأرض جميعا. Baa tɩ bãmba tʋg n tar bũmb ninga tẽn-gãngã zugu sẽn be tẽn-gãngã zugã fãa yit ba rɩk n kõ ba laag daare. ومثله معه. T'a to bilgd n paase. لافتدوا به. T'a ba pa na tõog n dɩk n yao ne yõor yaood n paam ba menga la ye. أولئك لهم سوء الحساب. Geelg n yaa geel wẽngã n be ne bãmba alkiyoom daare. ومأواهم جهنم. Ba zĩndg zĩame yaa jahannama miya pigãagã yɩ wẽngã ne bãmba sẽn be gãnemã pʋgẽ. أفمن يعلم Yalla ned ninga sẽn mi أن ما أنزل إليك من ربك الحق tɩ bũmb sẽn sika gafa n kõ fo a bɩ Mohamad yaa sɩda. كمن هو أعمى. Yẽ ne ned ninga n pa mi soaba yaa yem bɩ. إنما يتذكر أولو Ulul alba bãng tɩ yam bɛɛl rẽmba yaa n tagsd yã yel-kãngã la b ree sagdgã. الذين يوفون بعهد الله. Bãmb rẽmb la neb nins n pidsd Wẽnnaam alkaoolã sẽn dɩk nebã. ولا ينقضون الميثاق. La pa yidgd yib alkaool nambame ye. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. Bãmba rẽmba la neb nins n tõkd bũmb ninga me ne saglba tɩ ba tõka sẽn yaa rogmã tõkrã. ويخشون ربهم. La b yaasd ba soabã Wẽnnaam. ويخافون سوء الحساب. La b leb n yaasd geel wẽngã alkiyoom daare. الذين صبروا Ne neb nins n maan sugurã ابتغاء وجه ربهم. tɩ yaa b soabã Wẽnnaam yadda baoob yĩnga. وأقاموا الصلاة. La b yals ne pʋʋsgɔ. وأنفقوا مما رزقناهم. La b yãk arzeg nins sẽn yaa halaal arzeg Wẽnnaam poe n kõ ba n naf nebã taaba. سرا وعلانية. Solg n kõ la ba vẽneg n kõ. ويدرؤون بالحسنة السيئة. La ba rɩkd tʋʋm sõng n tus ne tʋʋm menga. أولئك لهم عقبى الدار. Bãmb rẽmba yẽ bãmba tara baasr raas ned zaka sẽn yaa pẽgr zaka. جنات عدن يدخلونها. N kɩt be tɩ hadis yeele tɩ alhadis watabi'i hasanata alsayi'ata alhasanata tamhuha tɩ f rɩk tʋʋm sõngã n tus ne tʋʋm menga t'a na yẽesa zũnuubã ulaika lahum uqba dar bãmb rẽmba n tar baas neer zaka neb nins n tʋm tʋʋm kãe buudã naam jannat adnin. جنات عدن يدخلونها. Arzẽne bõonda jannat adnin ya arzẽn ninga n boond tɩ jannat adnin wã yadkhulunaha bãmba na n kẽeda beoog daare. ومن صلح من آبائهم. La neb nins sẽn maneg ba tʋʋmã n yɩ baab nambẽ. وأزواجهم. La ba pagabẽ. وذرياتهم. La ba koambẽ. والملائكة يدخلون عليهم من N kull ba malɛk rãmbã kẽeda bãmba zugu bãmb be arzẽna pʋgẽ n yit dag noor dag noor fãa gille. سلام عليكم. Ningdbã salem tɩ ligd be ne yãmba ne bũmb ning yãmba sẽn maan sugr dũniyã. ونعم عقبى الدار. Aywa, wondo d baas ne roog yɩ neema. والذين ينقضون عهد الله Neb nins me sẽn yidgd Wẽnnaam alkaoolã من بعد ميثاقه alkaoolã rɩkr poorẽ wã ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل la ba yaool n wãagd bũmb ninga Wẽnnaam n saglba tɩ ba tõkã ويفسدون في الأرض la ba sãamd tẽngã poor zugã. أولئك لهم اللعنة Kãab beed be ne bãmba ولهم سوء Uddaar zag wẽngame be ne ba sẽn yɛ bugum zaka. الله يبسط الرزق لمن يشاء Wẽnnaam la naab ninga sẽn yadgda rɩtla n kõ ne ninga n tʋllɛ ويقدر yaa weoog yã n kõ yã wã soaame. وفرحوا بالحياة الدنيا Aywa, tɩ ba kɩdme ne dũniyã vɩɩmã noomã. وما الحياة الدنيا في l'akhirati إلا متاع. Aywa, a yet tɩ dũniyã wʋm naoor pa ye sẽn na n dɩk n mak ne laasrɛ rɩlla bõnd bale illa mata rɩla wʋm naoor bilf bale. ويقول الذين كفروا Tɩ ne kɩf nambã me yetẽ yaa لولا أنزل عليه آية من ربه. Bõe tɩ pa sik tag masa aya n yi Wẽnnaam neng n kõ tõndo kɩf maka kɩf nambã yaa tɩ woto bõe tɩ pa sik mujiza belg n kõ tõnd me wa n kõ Mohamadi wa yaa a sẽn sik n kõ Musa la a Isa to t'a Musa nengẽ wã yaa koomã n kɩt koomã pãrgɛ tɩ nebã tũud looga a Musa nengẽ wã la a Isa nengẽ wã me yaa ihya il mauta wã yaa sẽn vʋʋg kũu nambã wa nahwu zalika la sẽn wõnd woto gʋl naam. قل إن الله يضل من يشاء A bɩ Mohamad yeelba yaa tɩ Wẽnnaam menemsda neb nins sẽn tʋll n menemsã ويهدي إليه من man ana la yaool n kãndgd ned ninga sẽn lebsa yɛla fãa wa Wẽnnaam nengẽ soaba. الذين آمنوا Neb nins sẽn kõ sɩda ne Wẽnnaam وتطمئن قلوبهم بذكر الله la bãmba sũyã paamda yõgenegɔ ne Wẽnnaam yʋʋra tẽegre. ألا بذكر الله tatma'inna nugu yaa sɩda sũyã yõgendame ne Wẽnnaam yʋʋr tẽegre. الذين آمنوا La neb nins sẽn kõ sɩda ne Wẽnnaam وعملوا الصالحات la ba sak n tʋm tʋʋm sõma wã طوبى لهم aw arzẽn wʋm noog be ne bãmba حسن مآب la lebg n yɛ neere. كذلك Yaa woto أرسلناك في أمة la tõnd tʋm fo zãma pʋgẽ yaa قد خلت من قبلها أمم zãma tõog ka tɛka sẽn n deng n loogɛ taoor tɩ Mohamad pa waabɔ. لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك Bõe yĩnga tɩ f karem bũmb ninga wasy ninga mam sẽn kõ fo wa n togsba. وهم يكفرون بالرحمن. Wakat kãngã tɩ bãmba kɩɩsda Rahmaana. قل هو ربي Tɩ yɛɛdba yaa tɩ Rahmaana ya bõndo ya mam soaba ya mam soaba yɛɛdba tɩ ya fo soaba la Rahmaana fo Mohamad soaba. لا Donc إله إلا هو. Wala Rahmaana mosã tɩ sabab n nuzuli n bɩ a zugu tɩ sabab n nuzula menga qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yeelame nazalat fi kufari Quraish bi siga bõndo Quraishi kɩf namba zugu hina qala lahum annabi wakat ninga ba nabiya Muhammad yeelba sallallahu alaihi wasallam yeelbame tɩ usjudu lirrahman maan sujuudu Rahman naabã yĩnga qalu tɩ b yeele wama Rahman, Rahman ya Rahmana ya ãnna anasjudu lima tamuruna tõnd na tɩ tõnd na n maan sujuud ne bũmb fo n sagend tõnda. Donc Rahmana mosã kẽerã yetame tɩ bãmb pa mi yã wã soaba sẽn ya bũmb ninga tɩ kẽerã me yeele tɩ yita Musailmatul Kazab yẽ me yʋʋla Rahman tɩ sẽn ya yẽnne bãmb pa na n maane tɩ bãmba nebã kẽer sẽn zoe n wa ka menga yaa yẽ yĩnga ne kõb lema yĩnga la bãmba sẽn zoe n wa ka wã bãmb pa tõe n wa tɩ ba leb n pʋt yẽnda yʋʋra kaase fa anzala llahu tɩ Wẽnnaam na n sik mosã قل wa هو ربي yeele tɩ Rahmaana ya maama Mohamad soaba. لا إله إلا هو. Sob n zẽngã ka bɩ rɩla Rahmaane. عليه توكلت n bao la m menga ne وإليه متاب. Aya m lebngã zĩigã wat yẽnda nengẽ. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال La tɩ alqur'ana ba sẽn qur'ana kareng sabab yĩnga tɩ kãng tãensã yik n na n kẽne أو قطعت به الأرض maa tẽn-gãngã fãsa taaba. أو. كلم به الموتى. Maan kũna n ba yika ba yaad wã n gomd nebã to qur'aana kareng nooma. بل لله الأمر جميعا. Yella bɩ Wẽnnaam nug n bala, Wẽnd sẽn dat ned ning tuub bal n tuubd ka pa yẽ tõe tɩ ne tuub nebã fãa tuub ye. أفلم ييأس الذين آمنوا Yalla nebã nins ya mum namba pa bãng la أن لو يشاء الله tɩ Wẽnnaam sẽn da tʋlendame لهدى الناس جميعا. A na n kãndg nebã fãa gilli. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة La kɩb na n pa bãkdẽ tɩ musiba ket n paamd bãmba ne bũmb ninga bãmb tʋm-tʋʋm beedã. أو تحل قريبا من دارهم Maa tɩ musiba sigi sẽn pẽ bãmba zagsã حتى يأتي وعد الله. A tɩ Wẽnnaam pʋlengã waa bãmba nengẽ. إن الله لا يخلف الميعاد. Bãng tɩ Wẽnde yaa Wẽnnaam pa yidgda pʋlengã ye. ولقد استهزئ برسل من قبلك Wallahi maaname b yaala tʋm-tʋʋmba reng tao tɩ fo wa bɩ Momad pa wa. فأمليت للذين كفروا. Aywa, tɩ mam na n maan mosã n wogl neb nins n ya kɩf namba yõ yã. ثم أخذتهم. Yẽ poorẽ tɩ mam yõgba yembre yembre. كيف كان عقاب؟ Am nang yɩ wãna ba zug nebã n kɩɩsã. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت Yalla naaba ninga sẽn n yas yaa n gũudẽ ne a yemsã fãa gill, yõod fãa gill kɛp ne sẽn tʋ ne bũmb ninga sẽn tʋm fãa. وجعلوا لله شركاء. Aywa, tɩ bãmba yaool n yemsã kẽer yaool n maane lagem taal rɛb n tũud n paas Wẽnde. قل سموهم. A be Mohamad yɛlba tɩ b baoolba pʋdba n boole. أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض Naam. تنبئون بما لا يعلم في الأرض Bɩ yãmba kõt Wẽnnaam kibara ne bũmb ninga n pa mi tẽngã poor zugu. أم بظاهر من القول. Bɩ yaa koɛɛgã sẽn vẽnegɛ. بل زين للذين كفروا مكرهم. Aywa, tɩ barɛɛba ba faasa neb ninsi sẽn zũina lilazina kafaru, aywa, sẽn kɩf n kɩɩs Wẽndã nebã dabrɛ. وصدوا عن السبيل. Aywa, tɩ ba yaool n gɩdg bãmb mosã n yɩ tɩ sɩda sor tũudem. ومن يضلل الله La ned ninga Wẽnnaam sẽn menemsã soaba فما له من هاد. ẽ soaba pa tar kãndgda la ye. لهم عذاب في الحياة الدنيا. Nang n be ne bãmba dũniyã goeem n ka. ولعذاب الآخرة أشق. La laasr nanga keelem yel dũniyã nanga. ما لهم من الله min waaq bãmb pa tar gɩdgda alkiyam daara tɩ nanga pa taba la ye ya woto sẽn tɩ ma lahum min allahi min waqin, min waqin wã ya ism fa'il ha. Donc kẽer yatame tɩ tusda, tɩ kẽer tɩ gũuda, tɩ kẽer tɩ maane gɩdgda gɩdgda rẽmba sõor n waoogɛ bãmb me la hadis kʋda bõnda bãmb me la bõnd ne wall gaf namba nins sẽn deng n wallã tafsir namba wa tafsir namba sẽn deng n gʋlsã kʋd-kʋd-kʋda ya bãmba. Aywa, mosã d na n kẽnga ne d karengã mosã yẽnda tʋgsa. الجنة التي وعد المتقون تجري من دارها الأنهار أكلها دائم وظلها الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم هم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الكتاب من بعد. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به. في شيء وإليه المتاب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وما كان يقول إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. Aywa mosã na mosã na n tɩ kẽa bõndã na n tɩ n kẽa karengã mosã la n tẽedame tɩ d na maanam na maanam n kẽe karengã inchallah. Bismillah. مثل الجنة التي وعد المتقون. D arzẽn ninga bas n pʋlem ne wẽn zoatbã. تجري من تحتها الأنهار. Bõndo ko-sood n zoata eta a bõnda tẽngã rota tẽngre. أكلها دائم. T'a rɩɩbã yaa sẽn dʋʋmde. وظلها. La a bõndame a maasmã me rʋʋmdame. تلك عقبى الذين اتقوا. Bãmb neb nins baasgo neb nins sẽn zoe wẽnda baasg la woto la arzẽna woto. وعقبى الكافرين. Na la kɩf nambã bãmb baasg zĩigã yaa bugum yam tɩ arzẽna. Asmaul jinani samaniyatun arzẽna yuya ya yuya ni wa hiya yẽ darul jalal pipi soaba la woto a yiime soaba yaa darussalam a tãab soabã yaa jannatul mawa a naas soaba yaa jannatul khuld aywa a nuu soabã yaa jannatul na'im a yoob soabã yaa darul garar a yopoe soabã yaa jannatul firdaus a nii soabã yaa jannat adnin. وهي جنة عدن أعظم الجنان إن يد أرجن نمبر فان جلدي. أيوة لبوده ya tedam ti bugu namba me ya kellen tun ka kan pane jinya nam de la kellen ma fa be jinga yembre buguma ne arjin namba fa gildi bon buguma me la woto asma'un nirani bugu namba yoya sab'at ya yopoy wa hiya inne a pipi soaba ya nar jahannam buguma a yibi soaba ya naru sa'ir ya sa'ir buguma a tãab soaba ya naru hudamati a naas soaba ya naru saqara a nuu soaba ya naru laza a yoob soaba ya naru jahim a yopoe soaba ya naru hawiyat hawiya wa hiya yime a'zamun niran ya bonda fãa bunamba fãa sẽn yɩl la woto hadisa sẽn tog sẽn ya woto bala tõnd n dɩk n togd woto aywa naam sã ya woto. تلك عقبى الذين اتقوا. Fa tɩ tilka ugba lazina takaw bãmba yaa bõndo neb ninsi n zoe wẽnda neb nins n zoe wẽnda mosã bãmba la wẽnnaam rol ne rol kãngã والكافرين. Na la bõnda neb nins n yaa baas beed rãmbã n tõd wẽnnaamã tũudmã bãmba baasga yaa bugum pʋgẽ. والذين آتيناهم الكتاب. La neb nins y tõnd n kõba rãmba gafã. يفرحون بما أنزل إليك. Bãmba tɩ kɩdemdame ne bũmb ninga bãn sig n kõ fo a bee Mohamada. ومن الأحزاب من ينكر بعضه. La zãmbã me n be be tɩ bãmb me kisga kẽere. قل. Ya bee Mohamad yeele. إنما أمرت أن أعبد الله. Ba sagla maam tɩ m yemb wẽnde. ولا أشرك به. La m da maan lagm taal ne wẽnde. إليه أدعو. Aywa n baoonda nebã n tʋg wẽnnaam nengẽ. وإليه مآب. N lebngã zĩame ya wẽnd neng la mata. كذلك Ya woto. أنزلنا حكما عربيا. Tõnd sika alkur'ana t'a bʋʋda ne la arbiindo. ولئن اتبعت أهواءهم. A bee Mohamad fo sẽn tɩ nebã yõ yãmb leedã. بعد ما جاءك من العلم. Bãng vẽenega sẽn wa fo neng yɩ wẽnd nengẽ wã. ما لك من الله من ولي ولا واق. Bãng vẽenega sẽn wa fo neng yɩ wẽnnaam nengẽ wã. Ma laka min allahi min wali lallda ka be ne fo Muhammade wala wa gũusda ka be ne fo Wẽnde Muhammad me sẽn na gɩdg yelle sẽn na n paam fo tẽed tõog tɩ pa paam f la ye. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Wallahi tõnd tʋma tʋm-tʋʋmba aywa tao tɩ fo Muhammad pa wa. وجعلنا لهم أزواجا وذرية. La d maan bãmba pʋgẽ mosã tɩ bõe tɩ ba yaa azwajan tɩ pagba wʋsg n kõba la koamba wʋsg n kõ nabiyaam nãmb sẽn deng taoore. وما كان لرسول أن يأتي بآية. Yãmb tɩ sabab nuzul n be ã pʋgẽ sabab nuzula mosa yaa قال القلبي قلبي يعلم تي عيرت اليهود رسول الله صلى الله عليه وسلم يهود نمبا زانغ نبياما وقالت بيلم ما نرى لهذا الرجل تون بيان ركانا مهمة يلهن يا تولسم إلا النساء سين بابا والنكاح لفويلوربو ولو كان نبينا سين نبياما كما زعم واهم غمتو لسقله أمر النبوة نبي أمر إلنا ما الشغل عن النساء تبس بقى فلوب فأنزل الله تعالى توين نمنا شيكي يتوالا قد أرسلنا رسلا من قبلك ما مو نام تو تومبا nding fotawre وجعلنا لهم أزواجا وذرية معنى بوند كوبا paɣaba n kõba la maan kɔmba wʋsg n kõba pa fo n wa n sɩng woto ya maam maan tɩ halale maan tɩ ãdem-biigã me vɩɩmã la woto. Donc tɩ woto mosã naam wa zuriya. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Wallahi tõnd maana tʋma me tõnd tʋʋmba wa yãmba nengẽ. من قبلك. Tõnd tʋma tɩ tʋʋmba tao tɩ fo habi Muhamad pa wa ye. وجعلنا لهم أزواجا وذرية. La n maana kɔm pagba wʋsg n kõba tɩ ba tar fud pagba wʋsgɔ la ba tar rogd koamba wʋsgɔ. وما كان لرسول أن يأتي بآية. La tʋʋm pa yɩɩ sẽn na wa ne bõndo dalili. إلا بإذن الله. Illa sẽn yɩ Wẽnnaam neng n bala. كل أجل كتاب. Aywa wãnkat me fãa tɩ yelle tara a bõndo a gafa. يمحو الله ما يشاء. Fa donc woto wã mosa la b yɛɛl ya tɩ wãnkat kãngã annabi Daawuda a fura pagba wʋsgɔ aywa tɩ annabi Suleiman a fura pagba wʋsgɔ rɩka makr ne bãmba fãa woto gilli tɩ bãmba sẽn fura menga yɩɩda koabga neda fãa sẽn fura yɩɩda pagb koabga donc tɩ a Muhamad sa sallam sẽn fura yaoolẽ n zems pagba wa ye et puis yaa wʋsga fãa gilli ya nimbãan-zoɛɛga rɩkrɛ nimbãan-zoɛɛga rɩkrɛ tɩ la ka ye pa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn fur paga tɩ pa pʋg fũugu t'a furi yaa Aisha yentã n kella fãa gilli ya sẽn ya pʋg fũt yen ye wʋsga fãa tɩ sẽn dog kɛɛng n wa sẽnda yaa na pagba nonglem a tʋ n hũnna pʋg-sadb n furi parce que sẽn dat pʋg-sad ninga fãa nabiyaamã ra sãn n yɩɩd zamaanã fãa gilli aywa nebã me sẽn nongẽ a sẽn goamda pa rata a wũma noore goamã noomã la a yẽna gesga fãa gilli ned pa yẽ naanego sẽn taa ye b yame tɩ b rɩka nungrã n lud nabiyaamã nonglmã sẽn na yɩ tɩ dũniyã rẽmba ra tõog ye la ka yẽ sãnd mengã yɩɩda Sẽdna Yusuf la nungrã la ba rɩk n lud ne nabiyaamã sa salmã nonglmã tɩ nungrã gũã a neermã tɩ nebã ra yɛɛ yam leoog wʋsgɔ tɩ musib namba fitna wa kẽ ya woto nabiyaam n pa tʋʋmda yõor yam leoogɔ nabiyaam tʋm bũmb ninga yaa Wẽnnaam sagd t'a maan woto wala hal n tɩ tã pagba furu yaa Wẽnnaam sẽn na n yeta furu yã wã la a furda wala aywa Imam Gurtabi الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم والمراد الأمة tɩ a goama ne nabiyaamã la tʋlsmã ya zãma wã نعم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا. كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. Aywa pa sʋm ne tʋm-tʋʋmã t'a wa ne gafa illa biiznillaahi la Wẽnnaam yadda. لكل أجل كتاب. Aywa wãnkat fãa gill kɛp aywa b yãkame tɩ bõndo aywa tɩ wãnkat fãa b yãkame tɩ bãmb me wãnkata gafa la woto gafa sẽn yi laosl mafʋʋs walgã pʋgẽ sigi da yẽn kɩt tɩ Imam Tabri n yeelame tɩ likul amrin gadahu llahu kitabun tɩ. Tɩ Wẽnnaam yell woo yelle, Wẽnd sẽn n bʋwã t'a tara gafa, bɛɛ gafa pʋgẽ kɔa, tɩ Wẽnnaam fa katabahu fa huwa indahu, tɩ Wẽnnaam gʋlsɛ tɩ gafa be Wẽnnaam nengẽ. Yamhu llahu ma yashau, tɩ Wẽnnaam yẽesda sẽn dat n yẽes soaba la a tabl yã wã soaba me n gʋlsɛ tɩ gafa yẽgrã yaa wall n be Wẽnnaam nengẽ bõnda lahul mahfuz walgẽ wã. N kɩt qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yeelame tɩ bõnda tɩ yaa yubaddilu llahu ma yashau. Donc Wẽnd yẽesdame wã yaa tɛdgdame, sẽn pa tedgd bũmb ninga yaa illa l mauta wal hayata والشقاء وسعادة فإنه قد فرغ منها. Donc yet tɩ bas yetɩ yẽesdame la maan bõe yell sẽn pa yẽsd ya kũumã, a pa yẽsd kũumã yet tɩ da gʋlsame tɩ a tã n yaa yʋʋm 40 la a na n vɩɩm na n malem tɩ yʋʋm 40 yẽ pa yẽesde, yẽ tabdame bale. Wal hayata fo vɩɩmã, fo n vɩɩmã fo na n yɛ laafɩ soaba, fo na n yɛ bãada, fo na n yɛ bõe pa yẽesde, kell n pa ya woto bala. Wa sɩka fo na n yɛ zu-be neda n gʋls wat kãngã wã be la wʋlmã pʋʋsã, yẽ pa yẽesd kɔa. La ye paas wa sa'aada sẽn na n yɩ zu-noog soaba me yaa woto, fa kad faraga minha, yẽ pĩnd maaname, yẽ pĩnd manesame tɩ saabo gʋlsgã paam n sĩame n kɩt tɩ bõndo yã wã soaba yaa Mujahidi, Mujahidi bõnda la woto n wa ne hadis ninga la woto قول مجاهد أيضا حيث قال إلا الحياة والموت والسقاء والسعادة فإنهما لا يتغيران. بانغو يبا فماندي. نعم. وإما نرينك بعض الذي نعدهم. أيوة جيم توندو نام نام وينغا فو كين يلا كين نيغا تون بولم بام ديك بولغاني بام با ما تدري فو يونرا تاو تدپا مان با حالك باي taasga yẽ bɩ ne fo abi Mohamadi la gũ-laasr n bʋ nebã tʋʋma yẽnna bɩ ne tõnd wẽnde yalla bãmb pa bãng la tɩ tõnd Wẽnnaam wat ne tẽn-gãngã n baoogdɛ n yɛɛ kɩremsã Wẽnnaam n bʋʋdɛ aywa tɩ pʋgẽ sʋka ka be ne Wẽnd bʋʋdɛ Wẽnd yaa geel tʋʋl naaba yã wã soaba elem tɩ yã wã nangusa min atrafiha mosa alam yara haulai lmushrikun kif namba pa bãngẽ ãn na tõnd Wẽnde numakkinu lmuminina min diyarihim aywa tõndo tõnd zẽkda mum nambã la d vɩɩmdba barotõ wã wa naftahu lirrasuli l arda la d pakd tẽn-gãngã n kõ tʋʋm-tʋʋma ba'da l ard tẽn-gãngã poorẽ hata tãngusu daar l kufri hat kifilmã zags paam n boogdẽ wa tazidu daarul islam tɩ islam da zags paasdẽ yẽ la boogrã kifl nambã bõnda zagsã boogde tɩ islaambã zags paasdẽ wala miyame tɩ yã maana yaa wʋsg kɔa yã maana kẽerame tɩ yaa bãngdbã kũuma la ba yet boogda tẽn-gãngã boogda tẽn-gãngã ãndga mosã ya kɩf nambã n boogde dũniyã sẽn sɩng fãa Mohamad wa tɩ tã rũndã yiibã wã islaambã tara paasg bala tɩ kɩf nambã boogde nebã tusr pʋgẽ fo pa yãtɛ ned baa ye sẽn kẽ kɩfende la kɩf nambã nebã koabga pʋgẽ fãa ba yita wãnkat fãa n kẽed lislaangã lislaangã yaa Wẽnnaam sore yẽ pa ned sore pa yaaba n sɩngẽ pa baa n sɩngẽ yaa Wẽnnaam sore tɩ yaaba ademã yi ne saasẽ ne lislaangã n waka yaaba ademã n yi saasẽ waka t'a yaa lislaamã ba sẽn sõma naamã bõndame yĩngrame t'a ning nuurã fut la nuurã sɛɛs nambã n zĩnd tɩ malɛk nambã loe n manes zuudã wãnkat kãã t'a yaa lislaamã pa kɩfre. Ayo sẽn dog fãa ya lislaangã la a yi ne dũniyã d yaaba yaa woto tõnd yaaba sẽn sɩngã yaa lislaamã ya nabiyaamã yaaba Adama ya nabiyaamã a pa tõnd tʋʋmã la yaa Wẽnnaam nabiyaamã wala pa yã. Donc tõnd sɛ rog n mikẽ yaaba Adama la rog n miki moa limsa yoba rog n mika sã kɩɩka pa yaaba Adama yẽ wã la yaaba Adama ya bõndo la wa maan pʋʋs walgẽ wã bas yãk gom ning n kõ yẽnda wã nebã sẽn yãk n kõ Mohameda fãa yentã bõndo moẽmba kẽer yetɩ tɩ buraanã pa basa to saasẽ a pa mika to tẽngã wala. Donc la pa moẽmba fãa la sẽn yeel woto wã de moẽmba kẽer pa sake moẽmba kẽer yeelame tɩ saasẽ wã yẽ basa to lawf mahfuz walga n be beoog yĩnga Qur'ana yi lawf mahfuz walga pʋgẽ yĩnga pa tõe n yetɩ tɩ pa basa to saasẽ pa mika to tẽngã sẽn yeel rẽnd kɩɩsgã pa yɩ tʋʋsge baa t'a wa mika taabã me a tõe n yɩɩda taabã parce que a mika taurat tẽngã ka zuka a mika injili fãa yaa kaf nambã n sig n yi saasẽ wã baa tɩ yẽ pãngã wa n yɩɩdɛ a mika to wala ya woto goamã kẽer n be n pa maneg ye n ka gaf wã yĩnga yaa wala n ka gaf wã yĩnga kɩtame tɩ fo seen goamda fo yen pa gũusi fo goamdame n loog tɩ ba yõd yetɩ gese bãngrã sẽn ta woto sẽn wa n zĩig gomd woto nebã wat n faagd fame kɔa fo m sẽn tẽeg n ges n bãng sãn ka gaf wã tɩ f ra goama ye tɩ parce que nebã n na n yik n yeel fo tɩ a bas saasẽ wã a basa taaba parce que basa lawfl mahfuz walgã Qur'ana yiya beene be la ummul kitabe gafa yẽgra ya beene tɩ yit beene tẽngãngã zug me a mika taurata la injil la zaburi yẽ bãmb ya saas n gaf namba yaa to la bãmba wa baa t'a a pãngã wa n yɩɩd bãmba me yaa to. Donc yã fãa gill yaa goamã sẽn sõm n gũus parce que dũni bãngdã pa gomd sẽn ka gaf ye wala sẽn tab taaba kõ wala sẽn tar taaba la sẽn yɩɩda wala ya woto yaa sẽn tar taaba la sẽn yɩɩda wala ya woto gom-kãngã manegame sẽn da pa tar taaba pa yetɩ yẽ n yɩɩde Qur'ana n yɩɩde la sẽn taurat la linjil la zabur sẽn be bã Qur'ana n yɩɩdba la yaa taaba la a mik ka wa la yaa sẽn tar taaba la sẽn yɩɩda ka sẽn wa ne tɩ yaa yẽ yembre yaa pa yeta yɩɩda bũmb gafa ka ba tɩ pa yeta yɩɩda yã wa. Donc ya woto Qur'ana to ka ya sõma ya pas de problème la saas n yɛla goamã ya gũusg kɔa saas n yɛla goamã ya gũusg Wẽnnaam wẽnd sẽn Wẽnnaam sẽn gãnega yɛla la sẽn gom ninga gafa pʋgẽ tõe n dɩka rẽ n gom moẽmba kẽer n be b n gũusd n gomd n pas gũusd goamã wʋsgo wɛɛd tao rɛɛmbã wa Sheik Dukure namba bãmb gũusda pa gomd gom kãe buud la yele sẽn pa sẽn be gafẽ wa Sheikh docteur Kĩnda namba pa gomd yã wã buude Sheikh Suleiman Soore bãmb pa gomd yã wã buude gũusdã pa gomd n ka gafẽ. Donc Rahmatulahi Sheika namba wa ned pãs rẽmba wã fãa pa gomd sẽn ka gaf pʋgẽ ye la yaa bõndo tõnd namba simetre moẽmba Adem Hawa rɛɛmã ne Isa ka fãn namba ya bãmb n gomd gom kãe buud la rũndã tɛka bãmb me na n basame pa na n gom sẽn ka gafẽ ned n pẽgda Sheik Isa yibeoogã manga lɩɩla wa Sheik Isa ka fãnd yaa tẽ nan pa wʋm tɩ neda pa wʋgda la yele a wa zoe wɛɛngẽ la me fo maan tãn pa na n sõs laafɩ rũndã koe n pa nong nede baa alkiyaoom menga n bõosda Wẽnnaam tɩ d seen na n kẽ arzẽnẽ n bɩ d yak n taare mam seen na n loogda arzẽnã daar noor n paam n sẽosdẽ mam pa nongo yĩnga woto la. Bon, alhamdulillah, naam. وقد مكر الذين من قبلهم. Et hakika neb nins n deng bãmba taoorɛ maana rabrɛ. لله المكر جميعا. Bãmba dabrã fãa gilli bɩ Wẽnnaam nugẽ Wẽnnaam sãama ba dabra tɩ pa na n paam nabiyaam namba ye. يعلم ما تكسب كل نفس. Wẽnnaam n mi bũmb ninga yõor sẽn tʋmd fãa gilli. سيعلم الكفار. La kɩf namba na bãngẽ. لمن عقبى. T'a ned ninga bõndo baasgo baas wẽngã soaba sẽn na n sõma soaba laasrɛ. La ned nins na n baas baas yooko naam. ويقول الذين كفروا. Parce que mumd namba la baas neerã bãmba sẽn tũ wẽnde la neb nins sẽn pa tũ wẽnda me bãmb me la baas ne baas wẽngã wẽnna zãagd ne rẽnda ويقول الذين كفروا la wat neb kɩf namba yeel mosã لست مرسلا. Tɩ fo pa tʋm tʋʋma ye. قل. La bɩ Mohamad yeele. كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. Bãmb wẽnnaam ya kaseta sɛka maam ne yãmba sʋka. ومن عنده علم الكتاب. Kitab la neb ninsi bõndo ned ninga umul kitab bõnda umul kitab gafa gaf namba gafa yẽgra sẽn be naab ninga nugẽ wã ومن عنده أم علم الكتاب aywa donc pa yembre naam من عنده علم الكتاب la ned ninga gafa bãngrɛ sẽn be ned ninga nugẽ wã yẽ pa wẽnde ka me gʋlsem la ka wa me mi mõnda pa yembre naam أصل الكتاب في لوح المحفوظ لوح المحفوظ walga sɛ woto la. D'accord, ila mam da geta minga zãra ne beene parce que poorẽ wã yaa bɛbame tɩ wa من عنده أم الكتاب la naan zãame n yaa قول ابن مسعود أيضا Ibn Mas'ud koɛɛga وعنده أم الكتاب tɩ gafa yẽgr bɩ wẽnnaam nengẽ lawsl mahfuz walga tɩ ba gʋls مقادير الأشياء yɛla fãa gilli kodgã beene parce que yɛla fãa kodga b gʋlsame law mahfuz walgã pʋgẽ yʋʋm tusa 50 taoorɛ tɩ pa na n saasa la tẽn-gãngã ye gʋlsa kodgã sẽn na n yɩ bũmb ninga fãa tɩ m gãneg beene donc mosa baasga mosa la sẽn wa yetɩ ومن عنده علم الكتاب ne mosa yaa شهادة المؤمنين mumin namba kaseta من علماء أهل الكتاب yi moẽmba ya أهل الكتاب rẽmba naam mosa ya de na karengã na n yalsa woto tɩ kell minta a yopoe nii aywa دعاء السجود sujuuda daoola d na n wẽnege sujuuda pʋgẽ ya سبحان ربي الأعلى وبحمده ثلاثا noor a tãabo أهل السنن sunna hadith namba rẽmba fãa gilli la Ahmad la sẽn ges Sahih Tirmizi f na n yãame voilà. Donc de mos-mosã pʋgẽ dra goamã bõnda moẽmba rɩka makr bal moẽmba naase rẽ me yaa dĩinã tao rẽmba m pa rẽ sõm n paas moẽmba yiibu pa sõm n sõd moẽmba n basa ye docteur Khalid Sãana ne a bõnda Cheikh Saïd kugr sẽegã wa maẽga donc bãmb fãa sõm n paasame la pa sõsga daar ye sẽn dɩk makrɛ ne nebã naasa sula naasa bõnda sinon bãmba ne Abdallah Cheikh Abdallah imam kãseng fãa aywa ya bõndo ba patron kẽengã mosã la Cheikh Alhaji Abubakar Kasim Sãana wẽnna paasa laafɩ wã na yalga laafɩ wã na wa ne laafɩ la bãane inchallah aywa mosã dɩ teedame tɩ karengã na n tɛka woto tɩ b baas ne dao la sẽn na yɩ tɩ d Suisse karen-biisã karengã d me yãkda bũmb ninga n kõte tɩ ya wala bãngdbã goama aywa kõtba donc waya bãngrã sẽn yetɩ tɩ العلم في رجل من غير ذي ورع كالوجه ليس له أنف ولا بصر tɩ العلم bãngrɛ في رجل sẽn be ne raoã من غير ذي ورع la a yaool n pa gãneg m mengã soabe كالوجه ya wa ninga ليس له أنف sẽn pa tar yõore ولا بصر nin-biis me ka ye a lika woto ba tɩ ninga ya woto ka pa yãk ninga ye aywa bon n paas rɛsa yaa lʋga n be ka القصد القصد la القسط la القسط. Sẽn alqastu yaa wẽgebo, alqasatu tao yaa wẽgebo, qaf la sin la tao yaa wẽgebo, la alqistu n yaa tẽeg-tɩrga, alqustu n yaa yũ-noogo wonda tudare n wusdu wala wõnda taala pa yembre. Donc mosã d na n maana tʋgem baasa ne doaao. Aywa, wẽnna gãneg zamaan bãane, wẽnna gũud ne kom la tẽn-kũum, wẽnna vɩɩm ne lislaango, wẽnna baas ne lislaango, wẽnna gũ Burkina bɛ-naambã sẽn be Burkina pʋgẽ la sẽn be yĩngã fãa. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا للإيمان كاملين، وعلى الإسلام ثابتين، وبالفرائض مودين، وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم متمسكين، وبالقرآن العظيم آملين، ومن الذنوب تائبين، ومن الحلال مرزوقين، ومن الحرام معصومين، وعند السدائد محجوبين، ومن البلاء محفوظين، وفي الدنيا مهتدين، وفي الآخرة مرحومين، وبنعمتك شاكرين، وبذاءتك آملين، ومن المعصية هاربين، ومن الفتنة سالمين، وعند الموت فرحين، وفي القبر ثابتين، وعند الحشر آمنين، وعلى الصراط جاوزين، وإلى الحوض واردين، وفي جنتك سابقين، وبالحور العين متزوجين، وبالنظر إلى وجهك الكريم متمتعين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.